O di mi-implement sii ko sold o 3 ragon. Na kowa kami niyo. This is your moment, actually. Di bo i oras iyo man a ba. O taban tano siya na kna ba sakn i tiyaban. O di na giyanan team mapiya. Aya na tiyaban, aya tiyaban na skano man a ba. O di niyo kapikira ginawa niyo na pikiran iyo so manga wata iyo. Obay-obay tano dn a giyangkai a Lake Lanao. Na di kipanik so ig ko manga walay tano. Tonaa i kidiyangka ko karsada. Amay ko bo pkaokit gay. Ka da trak akn. O ana trak akn, da kitobil akn on. Ka di ko, mimabal tano sa manga farm to market roads. Na tonaa i pagokit on? Ba na manga produkto tano a pagokit sa manga farm to market road. So kailangan pasin na masold tano giyangkai a kawiyagan. Galbk ko manga wata tano, pero masayan tano. So sindaw maliwanag, so economy. Adn a manga prerequisite iyan. Energy. Peace and order. Di na nasold siran o ba aya maana niyan na di nga masold bagingan. With regards to our economy, na pagampaganay ron na pakabagr tano so agriculture tano. Lagid anan i main source of income, kapaka source of income a giyangkai a province. Ikadowa, na ba tano maka-invite sa manga foreign investors, odi na local investors. Sa maka-invite tano, kapakay opama a giyangkanan a provincial government, kaya 1 year, 2 years, o pakababaan tano so tax para sangkanan a manga investors tano, para bo ma-attract tano siran ago para maka-create sa jobs. Maka-create sa empleyado na madakl a mapakapnggalbk tano. But then, giyangkanan a manga lagid anan na di siran siyan somong amay ko di tano masold so peace and order ago so sindaw a maliwanag a pmbtowan o manga tonganay tano. Na kailangan a ma-resolve tano aya pasi. Ka prerequisite anan a giyangkanan a aya maana niyan. Tonaa opama i katgo tano saya sa manga mall. Tonaa i kapagad tano sa manga business opama, ibarat na, di taro kambal sa ice cream, odi na halo-halo, aya nga kaoyagan. Na tiyan man aya opama i kapakambal ka, amay ko ibarat na di ka da refrigerator ka, da light. It means a giyangkai a light na pinaka-importante dn aya a ma-resolve tano. Kagiya na so pd on so patay o agama, so patay o di kapamag-school o manga wata tano, di makapag-study piyapiya, di makapag-internet, so patay o maana niyan na manga small businesses tano, na aya maana na di na somold rktano a manga investor amay ko di tano masolve a giyangkai a problema sangkai a electricity. Giya na niyan tiya problema a giyangkai a electricity. Siguro decades na. But then, di pn iyan properly address sa giyangkai a maana niyan na sindaw a maliwanag. But then, omig so Allahu Ta'ala na basta tano i katagoon, na bbanogan tano sa okit. Na pgiraw kano antonaa i okit. Kna ba kano ptharoa i ba, makataban ako na, bidang wala iyan na sorry ko. Di nan, kna ba nan ko magi na private company. Only Congress can condone the death of Lasoriko. But then, adn a manga ways a khapakay a mi-supplement tano sangkai a Lasoriko. Pagmin ko na manga renewable energies. Na imanto dn mismo sangkai a masa na adn dn a manga project o manga mayor tano a miyapamangni iran sa BARMM a manga hydroelectric plants. Like for example, giya Kapay, giya Poon a Bayabao, giya Kalanogas, na magaan pagpoonan so manga hydro, sabap sa adn a manga rivers iran. Lagid anan a manga hydroelectric plants na it can supply electricity to at least 3,000 houses. Na opama pn ko na khapakay pn a maka-supply ko pd a municipality, manga adjacent municipalities. So it means opama na o ma-realize aya, makadakl lagid a manga lagid iyan a khapakay bs. Ano kn kasanaan, Lasoriko, ka khapakay a, aya maana niyan na o maadn tano aya giyangkai a manga hydroelectric plants na khapakay a kasanaan tano. Ikatlo, ikapat na imanto dn pn na adn a through the initiative of our incoming congressman sa second district, si Rehan Lao, na adn dn a pagadn sa Marogong, kiyapirmahan sa kontra, solar farm. Lagid anan a solar farm a pbalansan, na opama ko kowan anan, ma-implement anan, na pka-create sa sobra 2,000 a empleyado. Ikadowa, na khapakay giyangkaya a korang tano sa korang sa kuryente, na khapakay mi-supply niyan sa makaisa-isa. So giyanan, omiyog so Allah i pnagontamanan tano, ba tano pakataman. Kailangan a ma-solve tano giyangkaya Sindaw Maliwanag, especially sa first district. Giyangkaya tig iran a bitowan iran sa miya-paralyze a light a. Igira kowan a so sabala, ina, da a light, ibarat a sa sabala a municipality na adn a light on, na mapasad a siyap man sa sabala. Mbala dancing light a tig i Abu Farhan. But then, adn a manga solusyon iyan. Ikadowa na so peace and order. Giyangkaya rido na pakabagr tano. So aya maana niyan na di tano di kapagimasada on, na ba tano plimitado i, insha Allah, so kapangimasad sa rido. Ago giyangkaya manga criminal activities na ba tano mapakabagr. So masuporta giyangkaya PNP, giyangkaya AFP. Kaya kaka-suppress tano sangkaya criminal activities na pakaogopan so madakl a taw. Oway, na igira kowan na aya bo kasabapan san, ino adn a manga kriminal, manga tkaw, manga kidnapper, manga adik, kagiya korang so kaoyagan o madakl a taw. Amay ko maoyag siran, I believe na pakaito so kalasan a giyangkanan a criminality sangkaya. So, giya na langon a isompasompat. Ago importante pn a potable water. So Islam ka Islam, na kaplinti. Taman sa kapagabdas. Na pira opama sangkaya Ranaw, obay-obay tano dn a giyangkaya Lake Lanao. Na di kipanik so ig ko manga walay tano. Angkaya tano pn anan sa focus, giyangkaya manga tano sangkaya Ranaw na makainom piyapiya so madakl a taw. Makapagabdas siran piyapiya. Makaplimpiyo siran. So agama na kaplimpiyo. Khapakay pn a pamonsulta tano bo ko madakl a taw. Oto na i manga kailangan. But then, pinaka-priority tano na provincial government mismo, aside sii ko manga congressmen, ngaya BARMM, manga senators tano, na ba giya mambo a provincial government na maka-allocate sa funding opama sangkaya manga hospital tano para pkasuportaan tano so manga di mamag-hospital ko manga bangsa tano. A very clear, ana 5% sana para sa giyangkaya maana na pera ka, pamera ka probinsya. Aside from that na, ba tano makakowa sa manga mobile health clinics. Saka so manga ambulances tano na pakadakl tano. A giyanan a ambulance a miyog so Allahu Ta'ala na di dn a manggasto ron o manga tonganay tano 24/7. A di dn kailangan opama o ba, opama na adn a ibebegay a number, 24/7 na khapakay tloan iran anan na ba ini kapamrak ka katpngan iyo dn so manga ari niyo. Ipong kay ko siege na kominowa tano sa manga ambulances para ko manga tonganay tano. Ogaid na kabaya akn na makadakdakl a giyangkoto a, kna ba kagiya miyakadakl na kailangan accessible ko madakl a taw. Immediately na igira tiyawagan iran na magaan a kapakaoma iran. Di na kna ba pmprason, basta na romason a manga driver opama, di kano niyan serbisyo na pakawaan tano diretso ka, di na khapakay sa kagobyerno. Senior citizens tano, mga persons with disability, libreng gamot, pension, a makapopoon sangkaya provincial government, di pn ko a maana niyan na ipogop kiran a pd, ago ba tano siran kaogopi sa manga livelihood program, training, ago tonaa i pd a kakoyag iran mambo. Ago ba na kimosawir o aya maana niyan a manga later, o manga bangsa tano a miyagop kiran na, insha Allah na we will listen. Sii ko kabaya o madakl a taw. Na ba bo aya khakowa na so kabaya akn. Aya mas mala a khakowa na so kabaya o madakl a taw. Opama ko sakn i khatago o miyapsol. Ma-expand so manga cell towers tano. So, sa madakl a ingd sangkaya Ranaw a da manga connectivity niyan, da signal on, na very important anan. Para magaan sa communication. Para pkhatiksan iyan so manga katawan, yung tinatawag nating Smart Lanao Project na wherein we are going to digitalize yung mga public services natin at saka yung mga online businesses natin, inshallah. Mga infrastructure, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa, ano, sa ating mga kalsada. Pero yung we'll focus on yung mga talagang kailangan talaga. Lalagyan ng, ano, mga kalsada and bridges. At saka gagawa tayo ng 24/7 emergency, ano, services hotline, rescue services team. Halimbawa, igira ko na mga pd a pngadidisgrasya sa mga truck, mga accidents na kailangan a pkha-rescue tano na apiya dn matatago, basta so mga bangsa tano a mga Mranaw na pagopan tano siran. Di ko ambulances, na tow trucks, ago mga gamit para sa ka-rescue tano ko mga bangsa tano. Siyempre, marami talagang natapos. Hindi naman ako naging gobernador. Siyempre, hindi ako pa naman magobernador. Siyempre, mas madakl i miyapasad. Odi na, matao ko ba board member ago assemblyman. Ogaid na, ba makondo ko, tpngan ako niyo ron. So, pmangni ko ko madakl a taw na tpngi ako niyo ron. Makaisa bo. Ano man i kiki-implement ko, odi na kaptharo ako sa mapiya ko, amay ko di ko niyo ron tpngan. Pnginan ko Allah a makapniyat kano bo. Madakl a. Marisod tano i langon, o miyoso Allahu Ta'ala na tgopi a giyangkaya a langon. Na osiyar kano iyan i timo a madakl a taw. Ipag-offer ami so services ami pamamoko ba ino. Na ba arga, so kigopak mi ko madakl a taw. Na ba ino kami sa miyamangpd kanta manga tamo. Adn a kaoyagan ami. Mapiya kapaakan o pamilya mi. Kami di sakripisyo para bo makaogop kami rkano a madakl a taw. Na this is your moment, actually. Giya bo i oras iyo madakl a taw. O taban tano siya na kna ba sakn i tiyaban. Odi na giya na team mapiya. Aya dn a tiyaban, aya tiyaban na skano madakl a taw. Na pmangnin ami rkano. Di niyo kapikir a ginawa niyo na pikiran iyo so manga wata iyo. Na go so ingd iyo. O miyoso Allahu Ta'ala na giyangkaya piyanaro ami, piyanaro akn a manga platforms na pnamaran ko i mi-implement akn iyan. Na ba ini manga imposible a manga programa. O di ami mi-implement sii ko sold o 3 ragon. Na kowa kami niyo. Ito, opama pman mambo ko mi-implement ami. Na miyaoma so oras, anggiraw kano pn a mas tomo niyo, opama tomo o madakl a taw so coffee a mariga, a 3 in 1. Na importante na apiya ko ron miyada. Sa da miyakambala ko sa legacy. A pkhapalo langon a pngalilito sangkai a ranaw miyoso Allahu Ta'ala. Sari kami niyo madakl a taw ka o miyoso Allah na para kano ba na para ko manga wata tano. Na go so ingd tano. Iya di kani panaro na giya so da pn ma-address a manga issue sa opama na kailangan dn, kailangan na ma-address aya. Kna ba bo man aya bo awitan o akal na manga karsada. Odi na manga barangay hall. Ka sii tano ko basic needs. Tonaa i kidiya tano ko karsada man. Mapiya dn anan. Madakl a project a BARMM, aya mambo a national government, aya provincial government. But then, tonaa i kidiya nga ko karsada. Amay ko di ka bo pkaokit gay. Da trak akn. O, na trak akn, na da kitobil akn on. Ka di ko mibabal tano sa manga farm to market roads. Na tonaa i pagokit on? Ba na manga produkto tano, pagokit sa manga farm to market road. So, kailangan pasin na masold tano giyangkaya kaoyagan. Galbk o manga wata tano, pero masayan tano. So sindaw maliwanag. So, economy, education, health, ago importante pn potable water.